Selum oras kita dalam dena dua sabor siao masuk mahita musi itu acara pertanyaan anta alani tabahibul marwal pikirata jumulah hita pertanyaan aku. Amin. Masuk mahita mari di mahita siap buka nomor 15 ayat 1. Mar hiti goar ni batama do goar ni anak Tuhan Yesus Kristus do goar itu di perbadian atau mau palangi do tanon amin palangi kamu mana tama di Tuhani mar guru Tuhan do lo ni rumah mar parbuye mar hiti seluruh lawan nadikan haleluya matanya kita ali Tuhan di bata pargogo na dosa kodo sile una bulan to akan masa roha kodo sile hukuku to akan nagani asibah tatap akan masak roh harum akan namun pengunculan saya tatap mabui nasida jala padua nasida sian hagu tadi asapatati dan nasida kudo pangulubi haperusan doho pangaramoti di hagu kota mari Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami amin. Epistel kita di pertanyaan yang datang surat di 2 Samuel Bidusia ayat 1 jangan kita terhenti dungi inna sidabit ma manakasi arong lobe ulani jomma tarik-taringan di Raja Saul asobay nasi ni roha tuibana ala si Jonathan jadi arong ma sa naposo isi di bagas di si Saul nahina nama guar si Siba gabitar jo ibana tujolo di sidabit dungi inna raja ima manok ibana atahe uno si Siba naposo duau inna ibana dungi di raja ima atahi adong nope jolma tarik-tarik di Saul asahubay tu ibana asliru hasia di bata jadi inna sisi bapak mandok raja adong nope sada anak di si Jonathan pak na buatsa tungin inna raja mandok ibana di dia ibana gebedok sisi bapak mandok raja ida pak di lodebar do ibana seorang tu simik makir anak di si Amniel dungi disuruh Raja David suruhanna mengalami manasian bagas di si Makir anak di si Amniel di Lodebar jadi usaha si Mephiboset anak di si Jonathan tubuh di si Saul tujolo di si David manukak maibana tutano masopa alain di si David pak ale Mephiboset gabi dong kemana di sodwa naposo begini dong si David musa itu ibana unah komabian ai iko painoku tuho asli roha ala di si Jonathan amanmu iko palo tuho sudi gulat di si Saul opumi jale ko totong ho sapangana ko jadi masuk pa may bana buku dilo tung ise mapola ala bosong upaya pola lupak konomu biam namate sumonawon ido anggos hakna martua donato mangion hata de bataja lawan perusahaan amin.
Hari demanyita siap gede nomor 110 ayat 1. Tabahiyul marhata la tumangil hata diribata martanya maida. Dibata jago para sawana semua mulai masa mana itu resiko. Naik tumangil hata mahami Tuhan atau masih marham Tuhan uka keluar pikiran yang sama mula berpikirkan di bagasan Yesus martanya kami. Amin. Di dalam dalam masa persiapan hata dibata di kita di pertanyaan di opason iman atas surat di Lukas pintu 14 mamukas ayat 12 sahatu di ayat 14 sono di domisi di dogma hubut tu nama bio iban jumpa di bahiko pesta manang harawan unak mabio tu si akal ya dek mana hahakim mana ulam-ulam mana kopar bagas kupe akan agabi asal unak nasidang musim mabio gabi di malu si tubuh alai jumpa membuat semangatku piu ma akan pugus akan martilas napak doh nama bitu jadi martua mahodisi ai daftar palus nasida itu alai marpalus itu gosu di hari heon yaka partigo ido anggo usaha dihitahkan masa manusia di bagasan Tuhan itu kata Yesus Kristus masih rupa kebedulian ker peduli tua kadongan adong solidaritas nama guru ido na dirokna marhite tumpukta ditikio kepedulian na dibatuduhor na neng dohon ni Yesus nang tunasida ima tuaka halak parise narak mana tunasida do angka dosa alai di dok Yesus ikon totong lututu pion aka nabuhus nabapa namartihas ndoho dan itu alam memang rekod lututu di guru hasil malam adon kepedulian jalainu nanti natuduhon itu kata Yesus sasitung atau akajoma jalainu dia kepelayanan di Tuhan Yesus tidak do akan nama itu boy martida akan masa alani nau marjumulu ya kona boy mamulu se jalainu na taida nabi nabi Yesus dia pelayanan dia kuni na tarida sosial asa tarida matutui nang gitu atau maningulu hasol mau idobek na dilo mulai pati pesta ala masa tradisi di nasida hati hai mulai pesta diundang aka anggina aka hula-hulana alain yang ngomong di Yesus undang mak aka nabugus napapang ay mulai diundangi datang na anong balos na niya sa nasida alay sa nisir balos na siya di matang na balos na jalon yang kasoma na ulo mangrupi jalon yang kasoma na ulo membantu kepedulian hidup na gudang do taida sa sitong na di batu panang bulian ta sa sitong na adong naiguran na hepata tempat
orang-orang yang menyandang disabilitas, asa na kaum difabel na berkekurangan hal kiboi dipakai ditempati menjadi suatu yang mempunyai kreativitas. Alam ilu benar ilu si urupota, ilu si bahanota, ilu si patutota sa sitoma asa maju, asa yang lemah pun. Jala ilu sa sitoma nanti dengan topel asa itu nam tu makmur mana negara nang di Indonesia. Behana sakui sa sitoma ikor na sudiru kita bergerak lah mengarahkan diri kita, lah mengurubi doa tasoma, na fokus, na papang, na martias, na wabidu. Unang ma gabelias sonata, ala ikut tarol terloi di bagasa sonata. Jalairu na pinaingok ni Tuhan ta Yesus di son. Asal yang molo diudat pe, ni tio pe akal yawe kahangi hula-hula mana kopar bagasku. Akan agabe asal orang nasida bagi ho gabe di mana situ ko lamatan ada tu nagabe sukui pion akarongan robane doa tubuh hula-hula kahang di sarunda ada tu nasukui akan agabe awalnya do ada leon roha kebebianta tua kasoma nasumati dia nama arkotong bangun pion perpanjang tangan ni hita saluna mengurubi akan somma na hurangan terlumui ma akan marsai na sarombe hepekna yang membutuhkan uang untuk menyembuhkan penyakitnya karena mereka miskin. Sonok si bapona alam itu tutu dibagi dulu aka na adok paradongan diurubi ma akarongan na hurangan saling membantu idona dita karena sang porseon jadi udah taida sasitoma mau tabere sahalak parpuani aja ringren goven imana martato nama ngaliho minum sahalak bocah na kekurangan gizi di Nigeria si anja ringren govenon olo de mana haruar sian kenyamananna nama tato mana alai dia mau membentuk suatu yayasan bantuan bagi orang-orang yang berkekurangan di Nigeria terlebih di Afrika dan gudang akan bagus alani dengan sukarela mana ala di mana ditatapi mana tuma cai gurang akan bagus hidup yang dibentuk di mana itu sasitongna kepedulian jalan musena tabere sasitongna Bunda Teresa yang mendirikan ordo misionaris cinta kasih Kalkuta untuk menolong orang-orang miskin yatim piatu penyakit kusta menolong yang dianggap beban bagi masyarakat di pasondong ibana main Bunda Teresa asal dia yang bui terbantu nasira dan tolong nasira akan aku musi akan yatim piatu penyakit kusta jala itu nanti patu patu kali huyan terima ilim inganan akan yatim piatu jadi somon itu kita kamar karena kita seluruhnya naik seluruhnya kita bergerak lahumas mengurubi dohata idona dipahingok nih Tuhan Yesus asih tong lamang hiti 20 tahun ay bolo tahu rupi akan apos tahu rupi akan asubagi hadiah itu adalah suatu bentuk bagaimana kita peduli kepada orang lain mempunyai solidaritas berempati di bagasa mulutong tak kolak simpati nah sembaru hati alai dan lupa bagian nguluni kunadong do papahinan ikunadong do gerakan, gebrakan di teman-teman yang ulun asa maju bukan statis berjalan di tempat
alai naik matutu adong roha nama sileo-leo nama murubi mengundang orang-orang yang miskin untuk makan. Gudang cuma karena sobat dia. Alai nak dimain usai mati itu bentuk akan cuma sobat dia betul akan fokus akan penyandang disabilitas naik matutu unang hijau mana. Bolo dilion pangurubion paneng do tututong dihamolati huma ka pangurubion unang ma idok himulan do songon do pangurubion alai mana sumsi belum ay bolo ma pogo siba diurubi dongan iba dibantu iba olo iba diurubi jala hicak na iba tutu sian hapu kosoni sian keter perugani semangat na iba unang atong dung rojon ma magurubi iba di hapu kosoni iba rojon ma membantu kita dalam kesusahan kita, tetapi kita tidak mau bangkit. Alai setong daun kita di bagai semenuntong ima benak di paimoko. Jol mana fokus kita yang punya kekurangan penyandang disabilitas akan apa pangdo nama bidung do akan martinas molo nunga dibantu kita. Mari kita bersukacita dan mari kita bangkit dan mari kita melakukan apa yang sudah diberikan kepada kita, baik itu mungkin bukan secara materi atau diberikan kepada kita di batu luhur kita songon dari lain dari hepata kreativitas bui mabasan mapahen manik-manik kunci mapahen liling do lalan nasi menciptakan suatu kreativitas yang bisa dijual yang untuk bisa menghidupi kehidupannya. Soalnya yang kenapa busutu di hapo busona diurubi mana di lehor paling soalnya masa tidak paling di televisi tabaton do akak uang kaget beda rumah do takalan nasi kuse bentuk-bentuk solidaritas ni akak pangurubion di tengah-tengah ni ngulu iru tidak kuse orang kopi sapul sio kurang akan orang PKK kurang nasuarong be Karejona ido tahu pinasida membantu mereka manang susah ekonominya tahu lehon gereja juga bergerak gudang gereja juga yang bergerak membantu orang-orang atau jemaat tersebut memberikan suatu bantuan untuk membantu kehidupannya negara tapi membantu juga di tengah-tengah apa yang kita hadapi pandemi COVID-19 tersebut. Ido kamakan atau sudiru hita seduh molo hacita tanganon sudiru makinana molo hacita si majotak sudiru makinana molo hacita si manolong sudiru makinana tubun niko somonido golutong semua saling merasakan molo arong na si kondongo kita merasakan bahwa dia adalah orang miskin yang harus banyak kita bantu kalau ada pada kita molo mamora kita molo kita masuk-masuk kita nanggu apalah talehun kebantuan sosial tahu rubi bolo na ada bukuna talehun dua bukuna asa semangat gudang do musi bantuan-bantuan yang berjalan pada saat ini orang-orang yang pintar yang miskin yang tidak dapat sekolah banyak yang menjadi sukses karena dia mau bergerak dia mau maju soalnya kita bolo di rubi tak mau bergerak mau maju hijab alai Unang digunakan kesempatan kekurangan itu jangan digunakan menjadi suatu hal yang tidak bagus, tidak baik. Udah bersoni bui hahurani gabi halubian. Ikut pakil hahurani gabi halubian. Udah dicoba. Nah, subui mana? Paling nah apa gimana? Ada suatu yang diraih di dalam dunia. Itu kamakan yang kita sambut. Atau dia mana dorong tuhida dorong nama hite tu pukon dapat juru marah kita peduli kepada orang lain peduli kepada orang-orang yang miskin orang-orang napapang namartihas na itu imana berjumpa dapat dua hon akacoma nama tihas, nama itu nama apa? Marilah bangkit, marilah menerima yang sudah dibantu kepada kita. Mari kita bersyukuri dan
Mari kita semakin maju bergerak. Dapat luhun unang masohot aga nak paradongan mengurupi nang orangan ay tahimok siap debataro balos ni jalota jala ido dirok buku deta onom 172 madok ayat tulu sono edena alami buan masondang ni tiuri buan mahata di tuhadi sayuru pina pogos namandangoli asarotu Jesus Tuhan tai say patu pamai halani tuhadi somakiring balos na tuho debatado mardida nani yunani manang nado pardueni debatado mardida nadaulai arong do pardueni alanido somakiring balos ala tahimo tabo masotak na tiuri tabo mahatan itu hani taurubi makana bungkus sangat nakol asarotu Yesus saya terpatu bapak di bagasi mulut una masohot kita. Mari kita membantu orang-orang yang miskin. Mari kita bergerakkan diri lahu masih lupa laniak kamakena builu warung mungkin parbinotuan harga kreativitas na ikon silolong tatwa kena bungkus na bapak na martihas na begitu jala mulai mah gudang do akap rupio si soni tenda jala tadi rumah akap rupio si soni asa sudi rak maju. Mari kita saling membantu, kita adalah satu di dalam Kristus. Mari kita saling menolong, saling membantu di dalam hidup kita. Ido natama dia rupa di kata Tuhan tama mengurupi kita tapi oma akan bogos apa nama tihas doho nama bidung di bagasi motor asa taimok ma calon terbalus ni siap debata amin bertanya amin debata jago para seorang sungguh hidup tujuh Tuhan naik pakai amin di nami lahu mengurupi dengan nami Jawa akan bogos na papang na martihas na mabidu ido dia jago iyo may ay jalo mabalos ni siyapo jala Tuhan dan nasurikot piyo nami aka nagabi alay na ingin nami totong asa sa pakilalabo kami asa luma rasa solidaritas empati nami tu akka dongat joma kepedulian nami asa peduli kami tu akka joma nama kekurangan asa bui masih rupat masih tukuan masih amin-amin masih tukul-tukulan kami Tuhan di bagasi memang dari nama roha nama surupan jalairu nabi nasib kami Tuhan di bagasi memang atau menang luas kami Tuhan ini urubi perbukai kami di bagasi Yesus Kristus maka yang kami silam sama amin. Mari kita siapa gede nomor 172 ayat 2.
Maredita si Bukit nomor 720 ayat 1. Ramadok mahira ditanya alia mana di bawah gijang sabdo badi magwarna saya rumah razamku saya sakmul nurham di matongon songon di bawah gijang leu matongon sedalon hangun dua siapa saya sama dosa kami suang pada senami di dosa ni luar dosa kami unak kami tujuan pengunjunan balua manusia pangago ay mula puna razam do tagugon rodi hasana bersalin dindingna aben asirang kata Yesus do tolong lagi batakan do pasal to di perbadi mana kandungan itu selalu lantai dengan amin. Amin.